ARSAr fuainigín oinno gurúfor fuain loi ókkudilla no, fuainigín otún foijjonto fait goríbo, zetún foijjonto fuainigínor zanoré Allaye kobul no goré. Mor báinol, in ugín no zin niki moidanottí dagó de gín no fuain. Ítalla mor hozorot ól, Arakan Rohingya Salvation Army mare fuain in moot foijjonto, cóhid on foijjonto fait goríbo. Yián Moge dikké, Moge siner. Yar bútore lagatar 12 foijjonto zong, cóñço cóñço gín uddá zodi milo dóile. Ítalla mor hozorot ól, Mogor dormiyanor mare Mogottí kuwot óiye óileyo, Mog ehón sine, kemot mare ziba niki silong goijje, ettefak óiye, Mogor hane hane óiye goi. Moge tará afosot mare fusár gorer. Yáto ARANA, ARSO, ARA, itará to uggúa óiye. Ziín uggúa noór ítarar gín rakó. Hítarar bútore zedún gan guruf asé, híndu bútore tui bicícca uggúa óiye goi. Ziín mane ki noóibo de gín louwa noóibo. Iín ehón Mogor hane hane duñrer, Mogor zubane zubane duñrer. Mog bagir thominangaye hoi fare. Iín silong óiye de yián. Kiyólla hár information tarár maincé far. Hátti kemor bútore asé de ziíne niki ek óito nosár ítarattí. Mor báinol, ehón mor hozorot ól, Moge sirif dhorar de yián, oán mare to ARSAr oá hodún de yián tará sine, tarár gán yó ARSAye siner, to tarár zubanottú hoi de yián onoráre hoilam, 19,000 de 20,000. Agar zodi ARSA zodi kúli zodi mare dóile moidanot, Mog beggúnottí hátiyar asé dóro. Lekin ARSA zodi thóusai mare dóile Mog hargiz ki gorí no faribó, zin no faibo. Mogottí fálai zaga foribó, yián ekkán Mogolla boro musibot. Ítalla Moge ehón ki elan gorer? Añára thebolot boiyóre hotá hoitó sair sorkar loiyóre. Ítara to Bormar Min Aung Hlaing ore na dafa faijje. Héçe yó dafa no faittó, 80% Mog militaryr bútore, 20% Borma accíl de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Museum or Hazrat Ulama Ikram groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hozorot ól, aziya onorar monti kessú dorhari hóbor loiyóre cúmar óilam. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibíllai, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbíllai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya añí onorare hás goríyore noya bosóror 1 tarík, duniyabi etobare, Ingrazi kalendaror etobare, giyó goi de bosór yiánor mare beca beci añára onorar fúañti hotá hoiyé de WhatsApp ot, héndilla social media ot, héndilla mane ki dawot ot, héndilla biya cadit, héndilla mosjid ot, jumat, bout rohomor añárar fúañti mojud accíl de maa, boin, nojowan, murubbi, hozorot. E bosórot mare hodún manúic héndu bútoroti Allar mare wapes giyó goi, Allar amanot, Allaye wapes loi zai goi. Hotá yiánor hoónor moksód óiye de ki, Allah subhanahu wa taala saito añára onorare yó moutor lisot mare, tarár zagat mare cúmar gorí faito. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya. Zedún musolman duniyattú giyó goi 2024-ot mare, Allah taala tarár somosto gunáre Allah pake maf ata gorok. Tarár Allah pake ahératot sowal juwabore asan gorí dok. Amol namar kitabore Allah subhanahu wa taala denatot mare nosib ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Afsusor hotá mor hozorot ól, hodún fordanocin mahala ól, youth ól, ki duniyar tita miçar duani deki 10 bosóijja fua, 8 bosóijja fua, balki masum mar fetor bútore duniyar duani deki bura óite, juwan óite, hár rohomor maincóre Allah subhanahu wa taala mout diye, yiánor fisót ekkán reason, ekkán woja. Allah subhanahu wa taala yián óiye de añára tará giyó goi de yiánor mare perecani goillám, lekin nizolla perecani no gorí. Allah hoódde ki, ei banda, tollá perecani gor, giyógoi de íballá perecani nogoris, íbar dái zani de íbar sáte ki hoódde yián, Allah pake hoó. Toi tará hodún ummit ókkol, hodún acá ókkol onará añára gorír, endilla tará yó endilla acá ummit loiyóre boi táikkil, lekin ehón añára onarar nozoriyatot mare nái manúic ígin. Óito fare Allah subhanahu wa taala basi basi cuni cuni añára onaráre Allah subhanahu wa taala ye cis yíanottú mehfúz gorí notun zindigi 2025 yián Allah pake nosib goijjé. Kya khoya, kya paya, ki házaiyó, ki faiyó, 2024 ot mare. Giyógoi de tará de Allah pake zane de, one dái, ehón to háyate así, 2024 ot mare ze hárkot goijjí, ígin 2023 ot mare yó goijjí, hén hammatta 2022 ot mare yó goijjí, balke gona sára naformani Allah pakor, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf. Lekin 2025 ot mare yó zodi agar ín zodi wapes gorí de óile, mor hozrot ol, yiánot mare añára onarar lussani, zará giyógoi, tará lussani goijjé de óile, tará wapes Allah subhanahu wa taalar hásé, ya Moula, tui dubara duniyat mare wapes foóñsa añáre, en hoódde óile Allah pake muka diya no zaibó. Muka ehón añára onarátte asé de, tarátte muka hótom ói giyógoi. Yiánolla bóliyóre mor pordanocin maa hól ol, mor youth ol, mor activist ol, zeddúrot asó, ze ziyótte fúnor añára wasibáre, mor báiyain ol, yar age goillám naformani Allah pakor, lekin formadari goríbillá irada nogorír, kucíc nogorír. Yiánot mare Allah subhanahu wa taala 2025 ibár bútore óito fare, bosór ibá fura ibár cánot, óito fare bosór ibát mare en en rait, fañssán rait Allah pake cúpa raikké, fura bosór ibát mare 25ot, Romzanor mac, mor báiyain ol, hodún as loi boiccé gel de bosórot mare 2024ot, manúic ígin ehón duniyat mare nái. Añáráre Allah pake raikké, añára onará ki goríyum, kodor goríyum, mor hozrot ol. Ki házaiyí, ki failam, ki gorám foitto, goijjí ki, ar zonottú hon no forer, nizoré nize suk bon gorí baade, diloré etminan gorí, sirif ek bosóror burairé zodi báfi de óile, hákikotoré lok faiyún, hákikotoré lok faidde óile, malike hoódde, banda, tui zedún guná goríbi gor, lekin tui gunáre zendilla zoldi gorot, héndilla toubare zoldi goríti na, toré añí maf gorí ditam. Aziya binna lóti kazuinna foijjonto, aziya gúm zon foijjonto, gúmottú uçí lóti binna muk dúonor foijjonto, abbar binna lóti kazuinna foijjonto, raite dine naformani endilla zoldi gorír, endilla zoldi gorír, zen ken guná nogorí, naformani nogorí. Lekin yián ehsas nor, zendilla gunáre zoldi gorír, héndilla toubare zoldi nogorír. Allah hoódde ki, ei banda, tui zedún guná goríbi gor, somondoror edún guná goille gor tui, paháçor edún guná goille gor, asman fán guná goille gor tui. Lekin Allah subhanahu wa taala formar, ei banda, zinedde insán, hólus niyot loiyóre añár dorbarot mare tui ekbar touba gor. Añí toré zodi maf gorí nodi, tui añáre Rabbul Alamin, Gofurur Rahim foijjonto de tui nohois. Allahu Akbar, mor hozrot ol. Aziya añárattú guná goitté gom lage, malike hoódde, ei banda, tui guná nogoríbi ki? Añí to toré yián nohoi, tui guná goríba de, añí maf nogorím buli yián to nohoi. Aziya musolman gunát mare dhufi giyé añára, binna lóti kazuinna foijjonto, azuinna lóti rait foijjonto, 24/7, góñçir thaim borabor soler. Góñçir thaimottú boro teizor sáte gunát mare onará añára durir, mor hozrot ol. Allah taala añáráre 2025 ibát mare giyó din beggún félai di félai. Bosór ibát mare hodún manúic noya bosór ibáre falon goijjé, héçe bútore kessú musolman yó asé, corafot dhufi táikke, gazat dhufi táikke, hoto rohomor burai, zena, naformanit mare dhufi táikke. Allah subhanahu wa taala basi basi cuni cuni onará añáráre Allah pake naformani inottú hefazot goijjé. Allah pakor hásé córminda ói bade touba gorat diyé, alhamdulillah. Ar zedún duniyat mare asé de zinedde insán musolman beggúnore Allah pake touba gorí faribílla, malikore razi gorí faribílla, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribílla toufik enayet formok. Amin. Bas, onoráre yián hoiyón mor hozrot ol, bosór ibáre Añára rahmotor mac, Februarir hótom onor sáte sáte, óito fare Februarir ahératot mare, 29, óito fare Maricot mare. Ramzan cúru, rahmotor mac, beci kimti mac, mar hozorot ol. Hár cisor toiyarit mare así, mar hozorot ol. Cóñçotte cóñço cisor toiyarit mare así. Lekin zaiyum de zaga yíanor samana toiyarit mare nái. Mar hozorot ol. Ze cisor toiyari gorí razi así, síyanore félai zagam foribó, cis yíanor honó wada hál nái. Ze cisolla toiyari gorán foitto, cis yíanor toiyari no gorér, ze cisolla toiyari gorán no foitto, cis yíanor toiyari gorér. Ulta aziya. Etolla pegam yían duinar fura koumore, fura zatore. Añí gunagar óite, onora nekkar ókkol óite. Zeddurot asó, Malike toubar dorwaza kúli raikké, Malikor hañsé kúlus touba gorí, ya Allah, bosór to aiyér, ya Allah, bosór to firiyóre wapes zargói, ya Allah, añí to bodoli no farir, bosór to bodoler, nombor bodoler, añár zindigi to no bodoler. Allah hoódde ki, "Ai banda, tui naummid no óis, tui añár dorbarot mare touba gor." Toré añí nombor zendilla bodoler, 2000, 2001, 2, 3, ya 25 foijjonto zendilla nombor bodoler, héndilla tor zindigire añí bodoli diyum, Malike hoódde mar hozorot ol. Lekin añára bodolibálla zodi kucíc no gorí de óile Malike añárare bodoli dibo né mar hozorot ol. Allah taala tamam musolmanore 2025 ibát mare, baki bosór ókkolot mare, zedún naformani zani goijjí, no zani goijjí, andarot goijjí, foórot goijjí, tamam gunar Allah pake maf ata formok. Asé de hayat annan 2025 ot mare, Malikor hukum mutabik, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí zai faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mar hozorot ol, aziya añárar topic óibo de, añárar mozu óibo de aziya, Arkanor zobinor mozu. Mogotte ehón army hodún asé? Mogotte army hodún asé? Kuccú andaz goríyore, Moge kuccú Moge tará afosot mare, ziín niki tará live ot mare hotá hoó, oinno platform ot mare. Héçe hotá hoódde héçe bútore tará kuccú cis comment goijjé de héçe. Añí tará hár woktot mare live ot mare hotá hoódde óile añí join ói. Zibá añár personal ID asé, ibá no, ar uggwá ID loiyére. Toi añí tarár hál háli sai, tarár mane hárkot ókkol sai. Ziyán añár koumor lai faida óibo, ziyán añár koumor lai luksani óibo, yían añí koumore thaimor uore pec gorí Allar waste. Ehón Moge tarár bútore kuwot asé de, takriban 19,000 foijjonto, 20,000 lóti. Mogor bútore hátiyaror party asé de, hátiyaror partyr ziín niki hátiyar dóijje de, bagi asé, Mog sontrasi, terrorist Mog ziín asé, héçe bútore maila fuain 12,000 foijjonto óibo. Baki morotfuain, tarátti maila fuain bec, morotfuain hom. Iíne aziya mar hozorot ol Rohingya igínore 2016, 17 lorai lorai, durai durai, ki ki goijjé de, ki ki no gore de, tuñí Rohingya ó de óile tuñí siníba de, tuñí Rohingya no de óile tuñí nisiníba. Ítallai tuñí Rohingya dawa goríbar agotí tuáñtti Rohingyar hákikotore zanon sa. No zano de óile tuñí Rohingya dawa no goríyo. Rohingyar hákikotore tuñí ki goró? Taakid goró. Rohingyar history re tuñí ulthaiyóre só. En en Rohingya ókkol asé de hoóiddo no fare. Hoóiddo no fare de Rohingyar sáte ki óiye de yían. Tar hándanor sáte óiye de yían hoói fare de, yar fore te ki óiye de yían te hoóiddo no fare. Kiyólla? Te zodi hoói fare bóli kucíc no gore de óile, taakid no gore de óile, te siníbo keéngorí, keéngorí hoói faribo? Mar hozorot ol. Lekin Mog edde Rohingyar bútore hoddúr forok. Mogot aziya onora añárar, tarár zobin, tará dawa gorédde, héçe bútore fura honó tarár zobin no. Héçe bútore 100 percent ot mare 80 percent Rohingyar zobin, 20 percent tarár zobin. Ziín niki taráre gór hísafe, zailla hísafe ana giyé de. Zendilla Yurópot mare onora deikkó, dec ókkol azad goríbillai ki goijjé, agoti dec íganore sáf goijjé, sáf goríbillai manúic ókkol bibinno dec ókkolot táinne. Yar fore dheñdhuwa kuáñre diyé, yar fore dec yíanot ekkán nam diyé, yíanor ekkán nagorik card diyé. Arkan yián mor bái ókkol history re onora zodi só de óile, tokriban 600 bosór, 650 bosór cók nibo hoódde zaga igínor mare. 650, 650 bosór, 700 bosór ar ron. Háttiyar furana alor mosjid foijjonto asé. Kengori hoi faro tuñí yián hoiba? Cílot mare onora, zara niki zaga inor mare giyé tara sine. En en tarikor history zodi onora zodi tuli só de óile, mor bái ókkol. Alhamdulillah, Rohingyar, añí yián hoito saidde mossus, añár mossus de yián. 80% Rohingyar zaga zobin. 20% Mogor bana. Te tara ziya dawa gorer, tarar zobin hoiyóre. Kiyólla dawa gorí faredde, añára onora zobinor fikir nai de yiánolla. Zobinoré wapes loibálla kucíc nai de yiánolla, báfa sinta nai de yiánolla, tara dawa gorí faredde. Hotá óiye de yián mor hozorot ókkol. Ehón onora añárattú ki gorán foribó? Mor bái ókkol. Onora añárattú ki gorán foribó yá? Toi mor hozorot ókkol, aziya Mog ókkole tara kucíc gorer, tara aziya onora só, hondilla gorí kucíc gorer tara, añárar zobinoré añárattú hári loibálla bóliyóre, zengori fare héngori hári loi félaiyé. Zeto rohomor torika estemal gorán fore, héto rohomor torika estemal gorí. Ar kuccú asé, iín yó tara loi félaibálla fura jane male kucíc gorer. Tarfore yó añárattú cis yiánor fikir nai, báfa sinta nai, mor bái ókkol, mor hozorot ókkol. Onora añára zodi añárar 80% zobinor mirasor fikir zodi na táke, kucíc zodi na táke, mehénnot zodi na táke, mor bái ókkol, toi Moge dawa gorí no faribó né tarar hoiyóre? Táile tarar hoi dawa gorí faredde. Aziya añára thaim borbad gorí félaiyi, baáror decót mare zaiyói añára, baárot mare mostit fori gelam goi. Nizolla nizor hálolla kucíc mehénnot goillám. Zatolla añí nize mehénnot no gorí añí ar zonoré ki hoiyum? Grohónot asé de gini yó refujit mare zaiyóre thaim borbad gorí félaiyi. Hodine sai thaim borbad goittó no sádde eçe yó tarare domkai homkai ere tarare yó thaim borbad gorá bái. Ar kuccú grohónor bútore inore to almost borbad gorí félaiye Moge. Te aziya mor bái ókkol, añárar hálot óiye de yián. Aziya añára ehón Arkanot mare Mogor oñá asé de, tarar kuwot asé de, 20,000 foijjonto, takriban 19,000, 20,000 eron foijjonto asé. Maila fuain bec, morottún 7,000-or uore tara, tarar hísabot mare hoódde. Te iyót mane añárar bái endiyó sual gore, sar hoóde añárar freedom fighter hodún óibo? Mor bái ókkol, freedom fighter onora agó zodi dekíta, onora gal sibi dórita. Arkanor zobinot mare rakó tuñí, bana Bangladecor gín dóro. Tuñí bana zodi agor zodi ijazot do, ARSA-r supporter niliyaiyo hoile mottor 1 lak manúic aramor sáte niliyaibo. Edinna ziba niki ettefak óiye de video ziba asé, íbat mare onora dekkó. Nara kiyór uore der? ARSA-r uore. Ín beggún ARSA ya. Lekin hakikot zin niki gun group asé, zine niki moidanot mare fight gorer, egin óiye de mor bái ókkol, 2022, 23-ot mare 16,000 foijjonto ARSA-r freedom fighter accíl. Lekin fura fighter ek zagat asé de héen no. Kiyólla? ARSA-r óiye de thoñlere, ARSA-r ziba niki naingera asé, íba komzur, yíanolla hálotor uore estemal óito de. Toi 2023, 4, 5, 5-ore no dóro, aijjó to cúru. Toi ehón zodi hísab gore de óile, Mogottú boro bec no né kuwot, mor bái ókkol. Hétte to 16,000. Toi 2 bosóror bútore zodi tui 5,000 hísab goró de óile hodún ór? 21,000 no ór? Mogottú asé de 19,000 edde 20,000. Lekin Mogottú thoñlere yó asé, naingere yó asé. Ítalla Moge kúliyóre hár ekkán cisot mare hissá loi farer. Añárar freedom fighter zin asé, ine hár ekkán cisot mare hissá loi no farer. Kiyólla? Añárar freedom fighter ókkolottú naingeye part-ot mare komzur de, yíanolla bóliyóre. Há, héçe bútore kucíc óiye tui 100, 150 minus goró. Injured óiye, gáyel óiye, 100, 150. Ebbare 300 foijjonto minus gorí felo. 11,000 or mazé 20,700 foijjonto añárar freedom fighter asé. Agar onora zodi edinna ziba Silong goijjé Bangladecor kemot mazé, íbar mazé onora deikko, agar manúic iginore zodi, agar zodi ijazot diyé dé óile, ya ukil neile milai dé óile hodún óibo, lakor uore no zaibo goi. Ítalla añár hozorot ól, íba óilde uggúa andaz gorí saiyé dé uá, ARSA supporter hodún de yián saiyé dé. Kemor bútore zedún muhajer kemot mazé zedún refugee asé, inor ammuara ki, inor nazariyat ki, yián saiyé dé asól Bangladecor sorkare. Onorare añí party yián ammare hoi di. Te ehón buzán foré dé ki Mog, Mog igin házaro kuwot banok goi. Lekin tara Mog beggúnore ek zagat rakó, uggúa freedom fighter sirif dusára zagat mazé rakó. Añár hozorot ól, freedom fighter íbar ozon bari óibo, itarar ozon zotki zaibo goi, añár báiyain ól. Ítalla añár hozorot ól, Mogor dormiyan mazé Mogottí kuwot óiye óileyo, Mog ehón sine, kemot mazé ziba niki Silong goijjé ettefak óiye, Mogor hane hane óiye goi. Moge tara afosot mazé fusár gorer. Yá to Arana, RSO, ARA, itara to uggúa óiye. Zine uggúa no ór itarar gín rakó. Hítarar bútore zedún gan group asé, híndur bútore te bicéc uggúa óiye goi. Zin mane ki noóibo de gín louwa noóibo. Iín ehón Mogor hane hane duñrer, Mogor zubane zubane duñrer. Mog bagir Tominengaye hoi fare. Iín Silong óiye de yián. Kiyólla hár information tarar maincé far. Hátti kemor bútore asé dé zine niki ek óito no sar itarattí. Añár báiyain ól. Ehón añár hozorot ól, Moge sirif dhorar de yián, oán mazé to ARSA r oán hodún de yián tara sine, tarar gán yó ARSA ye siner. Te tarar zubanottú hoi de yián onorare hoilam, 19,000 de 20,000. Agar zodi ARSA zodi kúli zodi mare dé óile moidanot, Mog beggúnottí hátiyar asé dóro. Lekin ARSA zodi thóusai mare dé óile Mog hargiz ki gorí no faribó, zit no faibó. Mogottí félai zaga foribó, yián ekkán Mogolla boro musibot. Ítalla Moge ehón ki elan gorer, añára tebolot boiyóre hotá hoitó sair sorkar loiyóre. Ítara to Bormar Min Aung Hlaing ore na dafa faijje. Héçe yó dafa no faittó, 80% Mog militaryr bútore 20% Borma accíl de. Iín yó notun change goijjé buriyóre. Toi íte ehón guzorer, Kutta Emonge guzorer ehón, Kaintuka íte guzorer ehón, añára mane ki hotá hoibálla toiyar sorkar loiyóre. Onora no buzor yián ammare. Ítara to foilla Bormar kuwot loiyóre Rohingyar ziba freedom fighter asé, ibare stop gora bade am public ore zulum gorí faijje de. Ehón ítara gaga, hono halotot mare public ore zulum gorí no faribó. Lekin in beggúne juab di zam foribó ítarattí. ARSA r fuain igin oinno group or fuain loi ukku dhilla no, fuain igin otún foijjonto fight goríbo, zetún foijjonto fuain iginor zanore Allaye kobul no gore. Añár báiyain ól. In uginno zin niki moidanottí dago de igin no fuain. Ítalla añár hozorot ól, Arakan Rohingya Salvation Army mare fuain in moot foijjonto, cóhid on foijjonto fight goríbo. Yián Moge deikké, Moge siner. Yar bútore lagatar 12 foijjonto zong, cóñço cóñço gin udda zodi milo dé óile, uggúa zongot udda tiyai no fare, dagoi félai dura cúru dóre. Índala gorí zor mare fan mare, in Allar modot. Hákikot ARSA re Allah pake zit diya bade, ARSA r to hono kuwot nai zitibálla. Allah pake modot gorer de ARSA re. Añár báiyain ól. Allallai zehón tuñí dañi dañi goi, tamam mokoluk Allar, tamam mokolukore tuáñre dañr banai dibo Allah taala. Añár báiyain ól. Lekin tuáñr dañr bútore zodi kurbani fa no za dé óile Allah subhanahu wa taala ki no dibo? One dañi sair de yián Allah pake no dibo. Ítalla Moge ehón sorkarore clear elan gorí diyé de ki, tara news ot mare, añára tuáñrar loi hotát mare cíñ goríbálla toiyar así. Kiyólla hotá yián hoór? Military to zaigoi dé óile Mogor hono háit no táibo. Daibilla foñt udda no faibo Mog. Oinno hátiyaror group zin asé, Irrawaddy, Goa, inor fúañti join ódde óile índila basi faribó de. Lekin ARSA ye honikiyóre maf no dibo, héçe bútore, ARSA r bútore zedugune munafik goijjé, itarare yó maf no dibo, zin Mogor sáte munafik goijjé, inore yó maf no dibo ARSA ye. Beggúnor list tarar bútore asé. Añár báiyain ól. Zara ARSA r loiyóre mili giyói, zara ARSA r hañsé surrender óiye, zara ARSA r loi mili bade mane ki, sáza háiye ítara bála ham goijjé. Hítara salak, zará niki Mogor bol loi aziya urer, Bangladecór mazé ABPN or fulicor bol loi urer, ankarib ítara doca gurar, ítara zone to basi no faribo. To kúlasa hotá hoiyé de ki Mog ehón, Mogottú ehón sirif one way asé de. Military zehón tará mari félaiye, zedún military ókkol zorgara diye, íinolla ehón Bormar koum fura public or hotá hoiyé de. Public fol óiye goi ehón, Mogore iín mane ki, ar dhila goríyore dur ehón. Mor báinol. Yar forettí Moge ót faiye, óiye de iín óiye goi. Yá to Borma zodi agar zodi indi zagói de óile añára kanun lagu goillé to añárare to jitito no dibo. Diyan dhor ítarar bútore soler. ARSA freedom fighter or kuwot, ítara loiyore ziba jong goribo, íba loiyore to no faribo diyan Moge hoi fare, olfo guruf loi no fare de óile 10 20 zinna guruf loi, bodda guruf loi kengori faribo? Fura ARSA freedom fighter zodi hátiyar hátot dóijje hoile zodi kengori faribo? Yar forettí mor hozorot ol, íba zodi no, emon mare ziba silung óiye, íba loi zodi agar fight goron fore de óile Mog bagittí, Mog bagi hátiyar no sola bade, hát durot hátiyar felaiyore, lathing gori felaibo. Hát tuli felaibo. To iín óiye de mor hozorot ol, Mog bagir edde ARSA, ziyan niki koumor zehenor mazé cóuwacá, tenta yá soler, yián clear gori dilam dai. Mor báinol, ehón Moge beci duraduri gorer. Ziín ground or bútore asé, egin no asol siyasot. Siyasot ziín asé, iín ítara Bárot decottí. Ítara sóir uore ham gorer Bárot decottí asé de, iíne Rohingyar hókore kengori usol gori Indian. Rohingyar hókore kengori usol gori Indian tara ekzan nicana goriyore kucíc gorer. Lekin añárar ziín lidar asé Bárot decot mazé, sirif igine ki gorer de, nizor papi fedore borabillai, nizor future ore barabillai, nizor family torkire sabillai gorer de mor báinol. Koumolla gorer de no. Yar ageyó no gore, ehóniyó no goribo, samneyó no goribo ítara. Mor báinol. Yián forok, Mog edde añárar lidar. Anyway, mor hozorot ol, yián óiye de mor báinol, Arkanor hákikot, diyan dhore ehón Mogore sátar, ekkán ARSA dhor, arekkán óiye de kemot mare, maincé awaz diye de, nariya tobbir diye de, yiánor dhore sátar abar ehón Mogore. Oinno PDF ókkol apna musorofot mare, Mogore ki sát dibo né? Tara zagare tara kobza goribólla tara fight no goribo né Borma sorkar loi? Tara zar mossus loi tete. Mor báinol. Anyway, iín óiye de Arkanor hóbor, kuccú onorare international or hóbor hoi di Middle East or. Goda háliya 2025 ot mare, raitor 12ta baze, Israelor bútore Tel Aviv ot festival gorer, kúci jecon manar, acanok siren baza cúru óiye. Houthi or torfótti endilla cúndor gorí eri diyé de. Manúic undur zendilla gañrattú nilile zendilla awaz fúnile wapes golgói, héndilla wapes golgói. Houthi e maijjé de. Toi ibá óiye de maijjé de kiyólla, US ar de UK r bodola Israele Filistin edde Gazar mozlumore goijjé de iyanor bodola, añára Yemenot mare attack goijjé de iyanor bodola. Iyan Israelore juab di. Yar forotti Americanor 32 million foijjonto tiya iyanor MQ-9, 14 wan, yar agode 13 wan foijjonto mari toba goijjé. Goda háliya gift diyé de 2025 ot lasong diyé de riya, hadiya diyé de tare, US ore. Mari félai di. Houthi sotti ekzon cóhid óiye. Toi US olla hondilla coromor hotá. 32 million hoódde, mamuli hotá nái. 10,000 tiya dollar mariyóre félai de, 10,000 tikka cis loiyóre. Iya 14 wan foijjonto tobahi goijjé. Hamase 4 haftar bútore Israelor 56 zon foijjonto IDF wasele jahannamot mare foóñsai de iyan aziya Abu Ubaidar torfótti elan gorí di. Lekin Israelor darinde harkot hótom no aijjó, odode jari asé de iyan zana asé. Goda háliya Israelor bútore zobordos zoron zoriya faní zomi giyói, tarar ekkán fighter helicopter ziyan asé, iyan foijjonto da ultiyóre tayar uore mikká ói giyói, body nise mikká ói giyói. Mar hazrat. Toi iín óiye de aziya fura Middle East or hóbor edde Arkanor hóbor. Onorar bái Shabbir Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.